La mare aux grenouilles. Cette mare, l'hiver, devient inquiétante. Elle s'étale au loin sous le ciel bas et gris, sorte de poids aqueuse, horrible et clapotante, où tremblent les cheveux des saules rabougris. La lande tout autour fourmille de crevasses, l'herbe rare y languit dans des terrains mouvants, d'étranges végétaux s'y convulsent, vivaces, sous le fouet invisible et féroce des vents. Les animaux transis, que la rafale assiège, y râlent sur des lits de fange et de verglas. Et les corbeaux, milliers de points noirs sur la neige, les effleurent du bec en croissant leur glas. Mais la lande, l'été, comme une tôle ardente, rutile en ondoyant sous un tel brasier bleu, que l'arbre, la bergère et la bête rôdante aspirent dans l'air lourd des effluves de feu. Pourtant, jamais la mare aux agents fantastiques ne tarit, vers miroir tout encadré de fleurs, et d'un fourmillement de plantes aquatiques, elle est rasée alors par les merles siffleurs. Au sol, au gazon que la chaleur tourmente, elle offre l'éventail de son humidité, et, riant l'azur, limpidité dormante, elle s'épanouit comme un lac enchanté. Or, plus que les brebis, vaguant toutes fluettes, dans la profondeur chaude et claire du lointain, plus que les papillons, fleurs aux ailes muettes, qui s'envolent dans l'air au lever du matin, plus que lèvent des champs, fileuses de quenouilles, ce qui m'attire alors sur le vallon joyeux, c'est que la grande mare est pleine de grenouilles, bon petit peuple vert qui réjouit mes yeux. Les unes, père, mère, enfants mâles et femelles, lassent de l'eau vaseuse à force de plongeons, par sauts précipités, grouillantes, pêle-mêle, friandes de soleil, s'élancent hors des joncs. Elles s'en vont au loin s'accroupir sur les pierres, sur les champignons plats, sur les bosses des troncs, et clignotent bientôt leurs petites paupières, dans un âme endormeur et bleu de moucheron. Émeraude vivante au sein des herbes rousses, chacune lui en paix sous le midi brûlant. Leur respiration a des lenteurs si douces qu'à peine on voit bouger leurs petits goitres blancs. Elles sont là, sans bruit rêvassant par centaines, s'enivrant au soleil de leur sécurité. Un scarabée errant du bout de ses antennes fait tressaillir parfois leur immobilité. La vipère et l'enfant, deux venins, sont pour elles un plus mortel danger que le pied lourd des bœufs. À leur approche, avec des bonds de sauterelles, je les vois se ruer à leur gîte bourbeux. Les autres que sur l'herbe en rue laissés perdus, ou qui préfèrent l'onde au sol poudré et dur, à la surface, au bord, les pattes étendues, inertes hument l'air, le soleil et l'azur. Ces reptiles mignons qui sont, malgré leur forme, poissons dans les marais et sur la terre oiseaux, sautillent à mes pieds, que j'erre ou que je dorme, sur le bord de l'étang troué par leur museau. Je suis le familier de ces bêtes peureuses, à ce point que, sur l'herbe et dans l'eau, sans émoi, dans la saison du frais qui les rend langoureuses, elles viennent s'unir et s'aimer devant moi. Et près d'elles, toujours, le mal qui me torture, l'ennui, sombre veilleur, dans la mare s'endort, et, ravi, je savoure une ode à la nature, dans l'humble fixité de leurs yeux cerclés d'or. Et tout rit. Ce n'est plus le corbeau qui croasse, son hymne sépulcral aux charognes d'hiver. Sur la lande aujourd'hui, la grenouille coasse, bruit monotone et gai claquant sous le ciel clair.